L'è i fourì de l'an 2016, é eun nouo dzo l'è en tren de comenchì a dzoensan. No sen dedeun la reuiva, iou le botèille, le journal é le lateugne prègnon veuia. Rechade-vo, veito, l'è nouo dzo, lo solèi l'è levou. Ma prou, possiblo que tcheu le dzo te dèi braillì pai? L'è vrèi, te continuèi a braillì comme se dèichon alì de catche coutì. Vèyade-vo pa que si en tren de me gatì totta? Pouaille, l'è en tren de se gatì. No na, don. Té, l'è 100 dzo que t'i seu, mé l'è 11 mèis que si dedeun setta reuiva. 11 mèis, no dou l'è 18 an, é dèi le derì 5 an si mèi 100 rou, areuo pa mi me boudjì. Bè, euncò no no sen pa izoun. Na, se riche la plodze, vo vo pouade euncò itre portouià de l'ive. Que dzen, catcheun pourì no vire? Ma t'i fé chat, tcheu te pou no vire, ma gnon fi pa ren. En fin di conte son leu, le-z-ommo que l'an ta pou no seu. Mi le-z-ommo son pa tcheu galle. Te lo sa que no poussen itre tcheu te tourna empleià? Ouè, ouè, lo si. Mé devan s'aï un livro di coula. Ma gni ten que son valdou sta l'è la réjón que l'è paille, tcheu le-z-an no tapon ià. Adon si vi un journal de sport, é catche ignoran aprèi i-z-eui me l'a portou me seu deun sta borna. Se si meno pestou l'aiche pa tapou me ià, l'arian tourna empleià euncò mé. La coza la chè pa de si mèinoù, son le paèn que l'en dèi ensegnì que l'immondicha pouì te tourne empleiate. Euncò mé l'amereu tourna itre empleià, ma sicoù n'i ben tchica pouille. Mi poué de di que, t'i ben zèi tou tourna empleià. Ouè, ma sicoù la reusca l'è groussa. Pourrio vi un paquet de papì pe panì lo queuil. Adon pe té la reuiva l'è euncò la soluchón meilleusa. Piétre farèi enfin poca parfumeia. Le-z-ommo son fran de marón. Senti pa que tourna empleiì lo papì d'un journal l'èi fi resparmì lo 40% d'énergie par rapò a un journal nouo? É qu'avouì 100 botèille de plasteucca se pou fì na dzenta maille tsada? Que dzenta na maille, pe mèi tsoudì. Shh, l'è pa ricà tcheun. Spéren no portichan ià. N'i me doute, l'è za bel teup. A st'oura vegnon cheu pe d'atro. Sen seu! Ehi, tariade-mo seu! N'i tan la fèi que site ta pe catcheun no fui compagnì, atre que no portì ià. Ouè, ma t'a pa un mion d'espéranse. L'an tapou queitsousa, mi l'è teup, areuo pa a vire. Senti, n'i zo deuvo. Sa, avèi tsempi deman. Adon ara drumen, é te journal tsertsa de te viondì, l'è 100 dzo que lizo le mime nouelle. Shh, dreima, resta tchica quéia. Au clair de la lune, mon ami Pierrot, prête-moi ta plume pour écrire un mot. L'è gn'atro dzo a dzoensan. Rechade-vo, vèito, l'è 9 dzò, lo solèi l'è levou, voué l'è demendze. Ben pensèn, voulèn dremì tchica de peu. Ma no fa vèitsì sen que l'an tapou ièr lo nite. Mi sen que l'è? Den 18 an n'i jamé vèi na baga pai. Sembla an bouite. Ouè, mi an bouite bien pesanta. Voulèi-de-vo saì sen que l'è? Fien lo papi vèito alé lo demandì. Bon, idou, mon ami. Ehi là, coucou, baga de fi. Ehi là, coucou, sen que t'i? Que magneuille, qui l'è si sarvadzo? Si mé, si mé lo sarvadzo di groupe, la botèille de vèiro pi via de tota la rèiva. É té, Norou, sen que t'i? Mé si o fornèt a catro borne. Nen si tan comme devàn. Mé si tou empleià pe betì lo cliè, l'ive, lo veun. É té, pe de qué t'empleiàn? Mé servicho pe itsodì lo micho. Ah, t'i la verchón viille di fornèt a pellet. T'i inissià pe tintsat, eh? T'i fran fenià i poste giusto. Son an mouì que te fan concurrense. Ouè, mi ara vou pa mia ren, pana tapou meià, pensì que d'un cou tapan ja mia ren. Eh, d'atre ten. Ara to s'adzeute é ren s'arendze. L'è l'era moderna, i ou se que itsouza se gate, pachense, l'è plen de bouteucchie. Se remplace to de chouite avouì un nouvo. É té, Noirevou, te va restì in coté comme no se 10 an. Voué t'a capou la tigna tomba. Chut, l'è tan ricatcheun. De mèinoù. Seu, seu, sen seu, seu, seu. Seu, seu, avèitsade ba, fiade no tornà vivre. Seu, seu. Tranquillo, avèitson pa no, penson ren que a baye mudjì. Se te te betiche in coté a querì a la place de pourtì rogna, mogà no senton. Mé dou alé a canapé. Mé vou alé a mezeucca. Adon alé. Encò l'è comme le paen, pa mien de respè pe lo mondo io veccheiso. Ni deullo, setta l'è la noutra tomba. Ma planta-la lì de tintsat. Ven pa pi pe chi pincho, don. Se fran te dèi fèi queitsouza, avèitsa lì que dzenta botèille de plasteucca. Fai de couclo, tchica la botse. Na, na, tranquillo, vegno vo portì de dzente Noël. Demendze que ven l'è la dzornà écologique. Lo Senteucco, na, na, scusade, la Senteucca, an semplice associachón, l'a organizou la policie di pays. Sen que sè ti pi sen? Le-z-ommo s'accapon devàn mezón que mea, avouì sacche é gamba, ia pe lo pays a recueillì le-z-immondisce. Que drolo de dzi. Passan dzornà intcheuille a recueillì sen que pouchan i dzenti d'un puertchì. Lèi crèio pa. Aprì 18 an, chorto de setta borna. Té, tseun, te sa pa la fortuna que t'a a itre san é libro. Na, l'è pe mi pai gnenca pe mé. Anse, se me vèyon treude sensa lo tropì di vatse, baillo la multa i meu patron. Bona fortuna a tcheut. Mersì pe la dzenta Noëlla. Ah ah, pe té jornà l'è pa pi an dzenta Noëlla. Pensa se te va fenì comme papì pe panì lo queui. Me ven za lo magon, pensì que no no vèyen pa mi. Vo me tormentade tcheu le dzo, to la conta d'itre tornà empleià, é ara vo ploade? Mi si belle contenta de vo pa mi sentì plegna ci, é can si pi foua de seu. La senà semblaa pa passì. Tcheut tsertsan de se plachì pe itre veui. La demendze, tcheut son itou recueillà, divijà é tornà empleià. La peugne l'è bigne microchip. En dzin pè de pendon. Botèille de vèiro l'è bigne la botèille pe le liqueur pi dzenta é pi preuima. É l'atra en grille pe la salada. Forné l'è bigne an sapa. Journal l'è scampulla é l'è bigne an plan de veulla. É l'atro en carné di coula. Botèille de plasteucca que t'enrijé di dessin di journal l'è bigne ni coète pe le cesse. En tout cas, tcheut di premì derì soi tutourn empleià. An noua conscience ivre le jeu di-z-ommo, spéren di itre su lo bon tsemeun. É voilà, le noutre-z-ateu en yerba, oh là, mé don, excusade. É bon, ara no passèn a vo le presentì, mi l'an co queitsousa a no deue. Nadia é Laurent. Uf, torna a l'icoula, te te l'ame la ialì? Pa pi tan, pensa que an fé un texte. Lo teu to leuille, sen que te faresse fiche lo propriétaire an groussa fabrica? É te sen que t'a écrit? Ré, ni da la métressa que tenió la mia secrétaire. É mé, ni demandó a la métressa se pouchao balì una punichon a catcheun pe na baga que l'ayé pa fi. É lieu l'a répondeu-me: cheu que na, é ben, ni de-le-mé, mé ni pa fi le devoué. Mélodie é Anaïs. Te sa, ié, ni demandó a papa un dichonéo pe alé a l'icoula. É sen que l'a répondeu-te? Que a l'icoula l'é mieu se lèi vo a pià o avouì l'autobús. Mé ni demandó a papa de mé sen que l'è la servalla. É sen que l'a deut? Si pa, ni d'atro pe la tita, mé. André, Étienne é Sylvie. Mi scusade, pouèi vo demandì sen que v'it en tren de feue? Travaillèn, se vèi pa? Qui vo mande? La quemeura, no mande la quemeura. La quemeura vo mande pe ivrì é tourna topì de borne? Ouè, de pai l'è ben tchica beu. Dien que la couteuma no se entreima. Ouè, l'è fran malado é adon l'è pa i traille sit que bete ba la planta can no no fian la borna. Ah, ni comprèi. Christelle et Mathieu. Comme me riste setta maglie? Bien, bien. Me fi pa tro groussa? Ma te la dèi vetì, pa la medzì. É ara le dou pi ptchoù de la compagnie, Léon é Elodie. Sen que l'è la baga que se te lèi na lettra reste sempre galla? Sen que l'è? Lo posteillon. Tiens. E ara no quetèn la plaça a Sis de Bion e no gru tornèn pi aprì. Merci.